Hwnkhe emne no norok joto ready tongbai na bwle. Chwng waisa jora tei bubagra no logi ri nai le nai. Bubagrani kokpinna bagwi khwlaimani. Bubagrani do saimano jotono. Gata kwlai waisa bubagrano nailaiyano. Bahai ma tong. Chwng chini bubagra sao chwngno, chwng joto thansa tongbai di hinwi nai khe. Hwnkhe chwng joto Tiprasa rok, buma kaisa ni bwsa rok chwng joto thansa ma tongnai. Hwnkhe bubagrano logi rina thang hwnkhe tamo chini o chwng ma rwlainai. Kaka kaka. Ei be. Bubagra ki! Bubagra ki! Hwnkhe taklai chwng nailainai bubagrano. Chwng tongnai hwnkhe. Bubagrani logi chwng taklai bisa ba taklai chwng kisa logi rinai kwbang vote bai joy khlailai hinwi uansuk laimani ta. Bubagrani chini tam saja man nana. Asa. Joto thansa ma tongnai na nana. Bo jaga vote rwnai do sana? Bo jaga? Bubagra ki! Bubagra ki! Saimaliya. Da, hwnkhe nana, hwnkhe chwng do. Hwnkhe tai se khulumdi ka nana. Vote jora tei chwngno thansa tongdi hinwi sao. O waisa joto chwngno logi ridi hinwi hino. Hwnkhe chwng jotono chwng Tiprasa rok chwng thansa wngwi khe chwng waisa logi rinai nai bubagrano. Hwnkhe taklai raja no logi rwlai ang le. Yo. Raja ni markhe tam sala dok sala kisa. Ye, bubagra ki. Bubagra. Taklai waisa nang ene. Kaham tong bai le. Chwng bubagra ni dol. Khaisa. Hwnkhe bubagra sao jono thansa tong di hwnwi. Thansa ma tong khe. Hwnkhe chwng aswk bosor kwbangma jaga no vote rwgwi phaibai khe ba. O bwskang 2023 Bidhan Sabha nirbachono bubagra no waisa thansa khainai khe logi rinai le hwnwi. Khaisa. Hwnkhe chwng aboni bagwi jotono. Aswk bosor kwmai tongmani, bo tabuk phaimani, a hani bagwi bachao. Bono kunu chwng thwi mana. Hwnkhe chwng jotono. Abo jotono bwkha se thansa nangna. Buma kaisa nanglai jotono. Khaisa. Hwnkhe chwng jotono thansa ma tonglainai. Haino. Hwnkhe jotono nana norok ready tongbai na bwle. Ma, tamni sai to. Bo jaga vote rwna khe. Abo tabuk sino, no, ma ko sai ya. Ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra dopha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. thansa khe tongmani bagwi chwngno jehetu chwngno sai rohorkha. Hwnkhe bagwi chini tabuk chwng nok nok habwi dophani kokno chwng pirwi tongo. Hamjakmani bagwi jotono thansa khe tongkhe se chini hano kiphilwi chwng manphinani. Buini chamung chathai rokno chwng je swrwngwi tongmani phano thansa wngna nango. Buini dopharok kuchuk kabaikha, chwng kuchugo kaya wng tongkha. Aboni bagwi Maharaja tisanani bagwi, rang ri khlainani bagwi, santi khe tongnani bagwi Maharaja jehetu chwngno dagi rohorkha, amo chwng nok nok habwi tabuk kok pirwi tongo. Hwnkhe bini chaitokmani chwng tini omo khe guri tonglaio. Aboni bagwi nono kok kwchangno muchungo je Maharajani jeta Tipra Motha hwnwi kaisa party hwnwi ma songjakha, dophano phiyoknani bagwi hwnwi. Aboni bagwi androso marka sini vote rwjaknai, bwskango chwng election phai tongkha, 2023, aboni bagwi nok nogo habwi chwng je guri tongo, norok bo twi hinbai. O, ang hamjakgo. Ei, abo se. Ang hamjakgo. Norok saya phano chwng o jaga o chwng tongo. Chwng ani bwkha bebak no srangjak. Ani bwkha onek kha kwchang ang hamjakgo. Do piya kung kung. Joto joto phaimana, chwng bubagra ni nini bini waris ni nini chwng phailaio. Bo saichung himwi maya bo jotono no rohor rinai. Abo haikhe no chwng ma khlai lai. Bagwi chwng jotono o taklai bisi o, o teis o chwng logi rilai bono. Hai da na? Logi rwani bwle. Chwng o teis o chwng bono waisa joto chwng nai. Bo bar bar sanya, ekbar se sano. Ano waisa joto logi ridi. Bo chini no, bo chwngno nainai chini.